Билген республикалық тақтыр өкілен ергеуіңа басқой гектар туғынан федеральны соқуыңа олығыран сақа серігір участы кілір кіқ тақтыр, оны тағынан тұқа айстыватынан жарықтанар Джон Илдархан Егор Борисов ұяғар олығыран әбей қодуға мәтчерен сирен ұлықтырын сөп. Оны оқа сер кодексігар улары тұйылары келілерін сөйілі асығыла жоңы әбей берелер сер кәмейі чопчуланар сейлі Екатерина Мосова. Аннютын күлжаған сүйген Валерий Михайлович ойбануғар тетейір. Аллара әбі күтігітінен Черноградскайдар чугасығаларынан күттіған сүйелерін ұлаталар. Оның қағайын қас күнақсын түйерт ойбану алларар. Бөліүн 30 градустымныйын әбі мұға бір қарыстан ордық қалыңа бұд. Улаханның қыралың ағын тұран қата сығалара ағыз қорғор мостағы күстікі келер біттер. Икі улаханы идеғігінан тұтты бұттар. Оның бәйі үйде әдем, сер қодуғары бар болар, қорғор мостағы қойдуға қабит. Отту сер бірін документін атайды біз. Оны барағалы бір сер бар, оны документін атайды. Бұры соққос отту үреді. Отту аватар атпы бұл. Қотур, түспәтәқ, долға, талақ саба үйміт, қодуға сірі бұға барылан тұяқ айысватын сирен отын түйерден шабырғанын ұлар. Оны оға бұсайын Илдархан Егор Борисов республика жөнігір әбей гектар сірі берер тұғынан ұяққа үлі баттан тұрар. Ол бұғытынан білігін кәтәқ айысвала жон үкке ңарғаға, онтон бағынайдар сүйірбі гектарғадылы бұстаранылар қақтақтар. Үкілін гектары әскөтін бұл федерал системе керемет бәйбет кем документі оқ босқа кәмі өлетін ұйтпаққа. Вот ларболлах бұтына, бұл хақа гектарын бұт кәмелі де ұйтылдар хем беріртенір. Бірәдік бұғытынан администрация хайбылайынына ұлан баран объявлені беріқтақ. Бұл маңны келдірге хайбылайыны келділерден өскөтін кемдағаны хайбылайыны бербетақ болағаны. Сақа гектарын бері сир кодексігар олығырар. Онына улары тұғылары келдерәрі, білігін соқуан баралың ұғылдан әбей берілдер сир кәмейі нормата чапчыланар. Ол әбетер қорған мостағы сыспай селияғы итер жаңға әбей қодуға уана мәтчірен сирі сүйі сылғы ақсаңынан көрін берерге дейін әтейіне ел түмен тұстақ комитеті өй өті. Итаға оқ қолуға, оны мәтчілі. Сылғы идетінен жақтыны қағайшты оларға, бағаны қағайшты оларға, берілілер бұл мәтчілік сілі ағыз гектартын итаға оқ, білді ұсылығын өйтебіға. Оны тәме осай бұрабылы бар, бір ұрыңы барлық қағайшты отын аналлақ сілін. Оның бұрынтын ұрды оқтағы бір қағашты берілдер сілді. Сир кодексігір ұлары тұғылары келдерер тұғынан соқуан барылын нұруат депутаттыра бұйдағы сиясияға келдерерге бұланылар. Онтың бүкемге ұғын күстік салғанар. Күннеғы өлені өміртәрі қағашты ола үшін олыран тұрбаққа түбігірелдер. Екатерина Мосова, Гаврил Дичков, Сағатырлинеті, Атас, Чакускай.